Taoh wo bo atoisong sarui sanja wo bodei khe brang ni kaireing, bo khe Jampui Haduma se, main road highway, national highway se bo khe. Hing khe tini yo boro je brouh phai pho rest la thai, tini yo tongthai, cháthai, maha pho brang objection pho khe ya berai tongnai rao no pho. Bo se tini yo bodei khe ru yag khe brang bari khe bkha dukho nangjalai ja ha. Ma mi hing khe pah ni baoh ye se toimo ba. Are ong mi je takhumkhu rao pho bo khe tongnai rao pho khe ha khe ha. Abo no tre pherao la phi mai ya ba. Buskang ni somoi yo brang tang phuh le tre ta khe ni ong thou hing ye bo atoi khrouhnoi, mama bai bo atoi brang khrouhnoi joto nai tongnai takhumkhu rao no kabo phi ja ha. Acha, mama atoi, taoh sarui nang wo bo Jampui Haduma chung media rao no nang ma ringmo ba kmang baoh ye. Bo khe se ang, mane joto no kchai mchukjamo khe. Ang de bagan khe ma bihuk bangma tong. Khe chini Bru jati phung to tre oino jati pho tong ou. Khe bono chung no nosto khe ya mani. Nung kairing khuring pho je kono zaga pho da rest khe di, chálai nunglai je kono khe mai ou. Ano pho nosto ta khe ja di. Nini kuai khe kuai no pho ta taing di. Nini je kono da mane komla kaija khe komla pho ta taing ja di. Mane abo bobisot ni panda chung bsa mtoi bsung ni bo ye choungjamo ba. Khe abo no chung kosto khe di nang pho bodei je kono aini achaimo, aini takhu, aini bru rao. Hing khe je kono aini mane matang rao no pho kchai ou ang. Bodei ma rao khe mane aini baoh ye mane chá ya, ang le taoh le dukho nang tong, mame ni khe ruh om ba khe. Hing khe bo he phung phi ya bo. Hing khe wai ni waitham ruh omo, ada bo saoh ou, wai ni waitham saoh ha. Bodei khe ba ye, taoh ni chini takhu rao no ri hing ye, bo kau no sajam sa le. Acha, bodei khe ruhmo le mphuh wo so ruh yag mi ni le? Bo arai sapta ka ha. Sapta ksung ni kchar se tha. Kma ong mi ruh mi ya bo le sisi. Siya. Runai rao le sbo. Sisi ya bo. Chung le da kono. O, nang khe kchai ja mi je pho tre bodei khe tang so. Chung khe kono being bai de sutrum tam ho kroi, being palai ho kroi, maha pho kroi ja. Ang simon jora le. Hing khe para pho no. Kono nunglai chálai tma tma khe being bai sutru tam ya bodei ma rao pho kroi ja le. Hing khe bo se being le tma pho chung pho sija ya na ko. O bagan kaijamo ba phol, jepho phosol chá ni se kaim le koi ne. Khe boro ni bsing yo bosuh tangnai pho khokchi phi ja ou. Being te bai biaram bai khe chá ni bsa mtui ni panda hing ye khemo no. Kai ye leingla thai, kai ye rest khe di, ta ka di pho hing ya, nosto ta khe di. Je tongmaimo kaham khe no chá nung phung pho, chung maha mana pho khe ya. Doka ponto pho phung ya. Khe souh wa no mane tala ya na koi. Hing krimo bai no tala pho bre ya. Bo Jampui Haduma berai nai, nung chá berai tongthao cháthao khe tongnai rao pho, je ja brouh pho rest lamaimo. Bo se ru so le ta ru de hingmo ni kau. Nosto ta khe di kau. Nosto ta khe ja di. Nangmai kono somoi kola khui nangmo tui ni. Nung ye thanngmai ou, abo dei ma rao khe tong ja na koi. Bo zaga le kma hing ya? Bo khe 9 kilo. Abo buskang para khe 9 kilo ni, 9 kilo ong ha. Bo khe 9 kilo ni klái ou. Hing khe jara hing khe jangkha bai. Acha, mama hing khe bo para ni mung, sorry, nini mung khe? Aini mung khe Malsoma Reang. Aini broi hing khe bo Kornoboti Reang. Bsa mung khe bo Phulon Pha. Aini aphi aro pho mkhu tham ka ou, tla keha tong. Acha, taoh nang le uchih bo no tangphi nai ba? Tangnai nong khnali na uchih? Tangnai, tangnai koi, tang ye. Tang pho tre le bodei khe ta ru jasti. Asto bo pa waiha bai ruhkhaoh yag mseng khnali koi. Jang bai skang kakhaoh ou, jang kakhaoh pai khe, jang maha le tong. Hing khe nung pho chá pho. Je kono achaimo pho, mane dera pho mai ou. Yeng sai rao le nang de thanng yag. Ang je achaimo bung no je rungnai no pho bung no pho ang haya sa ya. Tre pho di ta khe ja di. Bo khe bo, miya khe chung phai ou, miya khe khe. Hing khe miya sahang ha na khe bo. Bo khe bo no. Bo pha no miya da chung phai ye kam khe ri thanngmo se. Tini phai khe mai ya. Khe bo bodei khe ta khe ja di. Khe ya mani, ang din don ma da onek chini bru tong ja ou. Bagan khe nai pho. Hing khe le bo mang pho thaoh ya. Wa jang pho tong 5 kilo pho. Ajang pho no mane kairing souh ja ou. Hing khe ro pho no, oro pho, oro kairing tangma ro pho ruh ou. Tao ro pho ruh phi ya ro le koi. Ang je chuja monjora le tangmo se. 50,000 khoso khe tangjamo se. Ang bai aini takhu rao no kchai mchu ou ang. Tre bobisot bodei ta khe di, aini no ya, tre being no pho. Abo no se ang request. Hing khe para ni houhgra zagra rao no, bo ru tongnai rao, mahinai boro, bo para ni houhgra zagra rao no. Bodei khe ru tongmo rao nuh khe nang no sakhlai ma bo ye kau kchai mchumo rao le tong tong. Ang houhkchai mchumo tong ou. Mami chini pho ekta Bru jaba. Chini pho ekta somaj tong ou, niti tong ou. Chudri tong ou, karbari tong ou. Hing khe je kono zaga pho, mane bodei samung hamya tang mi khe, nuh mi khe, khe abo no para ni houhgra rao pho sa daito la thou. Khe nano daito la ya ni bagan mruh di hing pho saja ya ne. Ano pho daito la ma odhikar le chung le tong le tong ou. Mami taoh tini aing khe ha, khnai ni pho khe nai, tre khe khe nai, abo dei ma rao no chung chini Bru somaj wo pho nai nai. Hing khe taoh wo le chini bibhinno do YBA rao tongja wo, tma tongja wo. Brao no request khe ou, bo no chung no sa ang no ya, lokho la lai di. Lokho la ja mi khe, mane bobisot ni panda kaham ong nai. Bo no sa wo nai. Khakchang ha bari khe. Bar bar jesa. Miya khe se chung phaipai ou. Bo ni sai.